Umpan roti tawar. Dicampur masako 1 bungkus pren buat pengharum atau apa perasa ya. Tambah minyak sedikit ini bang, tambah minyak sedikit ini bos, sedikit aja, dikasih air sedikit, air panas nih bang, tambah ambiar, diaduk sampai rata. Udah jadi, siap buat mancing, siap digunakan pren. Lanjut. Semoga ikannya. Halo sobat mancing, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi dengan saya di channel Coy aja. Ini saya berada di Rigas ini bos, Mangkang. Di area tambaknya Pak Eri itu. Dengan perahu. Bisa ditemani Mas Adi aja. Dan ini Mas Rian ya, pakare tambak gini bos. Semoga oke ya saya. Semoga oke. Jangan lupa like, komen, dan subscribe. Oke, main tambah semangat lagi. Betul. Kunjungi juga bos. Siap, terima kasih Mas banyak Rian sama Mas Adi. Oke. Lanjut di spot. Oke teman-teman, kita sudah sampai spot ini. Kita mau mancing pakai umpan roti tawar pembuatan Mas Rian nih. Ini bos rotinya bos. Nih. Gini nih bos rotinya. Ini Mas Rian kayak mancing nang kono bos. Karo Mas Adi. Jos. Lanjut Mas, semoga oke Mas. Ya, ucal bos. Semoga anak pergerakan ini semoga ada cintanya. Bismillahirrahmanirrahim. Kebersih. Syarat. Bismillah, lanjut. Bismillah. Uncal umpan narik iwa. Aduh, kurang aduh. Selep. Langsung dipangan nih. Usih. Edan mas. Mantap. Pemberian mengawali setrek. Pemberian ya bos. Pakare kene yo jelas trek se. Kene yo lakon yo keri menangi. Ri. Ini berarti umpannya rada nganu ki, jitu ki, payu. Cuma gini aja bos, yang penting nempel nengkal ya bos. Lanjut, bismillah ya mas. Sepertinya udah kumpul ini. Oh, langsung ana dipangan mas. Langsung dipangan mas. Ayo dipangan sing apik. Set. Oh, langsung dipangan mas. Lho mengene tok iki lho. Masa gampang ra eram. Halo, Mas Adi ini isi penonton. Gini bos, alhamdulillah strike perdana 2 jari lanjut. Umpannya tipis-tipis saja mas. Gini aja cukupnya. Ya, gini aja lah bos. Akhirnya kesini, jadi harus gimana nih bos? Jauh ini. Dipangan mas. Dipangan mas. Pangan lek. Mas Ade, piye kabare? Piye kabare Rika? Langsung. Ayo pangan. Ayo sing adu maneh. Woi, mantap, juas giadat, gile, ini jenenge iwak. 2 jari gak apa ya bos, belum ada babonya bos. Soalnya ini lagi surut ini bos. Mas ke tengah ya, ke tengah soy. Lanjut bos.
lanjut. Gini aja bos masangnya. Kok ngene, Bang? Sudah. Harus dilepas, Bos. Semennya kok. Apa? Ayo, Bro. Tadi gini, Bos. Buat dipanen Mas Rian ini. Jos. Tap. Mas Rian sak sandal. Jangkrik gede ini bos. Duh, salah apa? Belum rezeki bos. Lanjut. Ini kunci lagi. Wah, jas, Mas Ade. Alhamdulillah, jas, strike bos, mantap. Lanjut Mas Ade. Oke. Mas Ade strike bos. Ri. Yang tempel bos, wani tempel karo lakon iki bos. Mocar gede nih kok ngono bos, belenake bos. Edan kok. Jangkrik. Mantap. Jos, Mas Adi strike lagi. Jangan lupa like, komen, dan subscribe. Matur suwun. Al. Develah beban. Alhamdulillah saudaraku. Mantap bang. Bang dan jatuh ya bos. Alhamdulillah hampir 4 jari, 3 jari lah pas-pas. Alhamdulillah mantap 3 jari. Lanjut bos. Kita cari yang beban lagi nih bos. Oke. Mantap. Ubah ngindar. Ngene iki lho ngenteni sing mantap saudaraku. Panas. Mantap bos. Hampir 3 jari lagi. Alhamdulillah. Lanjut teman-teman, kita cari lagi yang lebih besar nih, oke? Alhamdulillah. Ini mau mencoba tepung dulu ini. Protein juga masih ada kan? Oke, mau mencoba tepung dulu. Ade mantap. Gas. Keras. Kena keras. Keras gini, batar. Bos, jadi dikit. Lanjut. Mas Adi.
Mas Ade setrek bos, istimewa. Mantas. Mantap bos. Semakin besar bos. Awalnya kecil-kecil bos, tapi endingnya babon. Alhamdulillah lanjut teman-teman. Digajari. Alhamdulillah. Jos. Ini bos cuma gini aja masanya bos. Ditambal dikali gini. Terus tarik ke bawahnya. Ini kalinya masih kelihatan nggak apa-apa nih bos. Ini aja. Lanjut, bismillah. Wah, tapi sayang anginnya ini loh bos, besar sekali bos. Langsung mas. Edan mas, pelungut mas. Mantap ini bos, alhamdulillah anginnya besar sekali mas. Alhamdulillah. Keras nih mas, tenang. Wah, nak 5 lupa ya. Telu dulu. Kira ya. Fokus ki. Wis istimewa. Setrek dikene. Wis. Lak ket mau lak kaya. Suka-suka. Pengen pora ya kala-kala ngono. Lak yo. Ora. Mas koler ngono ora. Oh, istimewa. Kowe ngombene nang tas, Bang. Malemar menicah kowe kok telok. Ki pakem ora? Ora. Ngeri. Aku ki mau ki bodoh jare. Ngepur. Sombong amat. Ngepur. Amene. Saudaraku, strike layak konsumsi, goreng garing, sambal kecap, mantap. Gue jari lebih dikit. Lele. Gesot coy. Ngeri mocel saudaraku. Aman kese, lihat aku kroso malah tak aman kese. Oh, terusan ya Jai, aja. Oh iya maaf aku hilap Jai. Mene bos 3 jari bos. Nah, yang ini sayang gede bos. Oke bos, karena anginnya semakin besar nih dan hasilnya sudah cukup untuk laut di rumah, kita akhiri sampai di sini bos. Oke, terima kasih, disambung di lain waktu. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mas Rian ya bos, hasilnya bos. Mas Rian, mantap ya bos. Dikunjungi juga bos channelnya bos. Juragan Tambak ini semua ini bos. Bapaknya sama Mas Rian nih bos. Terus rencana mau dibuka Bela Tama itu. Mas Ade, mantap. Dulu juga bos, Mas Ade bos. Tambah semingit mancingi ora boncosan. Ini bos hasilnya bos. Ditambahi Mas Ade tadi. Mantap. Ada beberapa juga nih 3 jari. Oke. Mantap pokoknya. Ini Mas hasil Mas Rian.
bos.